Pilano, Chini media friends of Hambairu, Chintini, Didi is a Hapang Pakti, Eva Didi is a Hapangni, I see bed and Bakiti, Kaisa, Awimo, Chini or Awimo, Haiman Chatomo, Chini, Didi is a Hapangni Edison CU, the Chini U admin, the Chini IC department principal officer. Belakang khatung khasani bisutui daglaibo haino hai thana bisini hai World Indigenous Day dai 15 August dai chini Maharaja Bir Bikrami Asaima Sal dai chini ADC Foundation Day bo jeng program palanya thangdong buskango builano jeng 9th August jeng World Indigenous Day jeng palaijaknai aboni agulo 15 August palaijaknai aboni agulo 19th August chini Maharaja Bir Bikrami birthday obo hong palaijaknai aboni agulo chini 23rd August abo chini ADC Foundation Day obo chini palaijaknai yabon bagai jeng joto lukurogno jeng khabai jeng khamya phara jeng khabai lamsogo fainai chini 9th August fungni noida tangpun chimi jeng chini siri sitini chini kanmung chunmung chini sumoi mosamur samung bai khlai jeng lamao jeng himbota himani bisutei jeng indigenous day palai lejanai aboni agulo jeng nuai auditorium thangai jeng haino hai jeng program photo khlai jeng palai bo jangan simite himbota jeng dugmali hatini bakti sibi jeng yakti hime ago jeng nuai auditorium thanai ya adina jeng melakan program photo khlai na jeng chini lukuro bai pal baksa khlai jeng adina chini World Indigenous Day jeng celebrate khlai lene अब सेलेब्रेट खाने निके स्टूडेंट लोग बजा खाने स्टूडेंट बतंगनाय ते चिनि जतो लुकुरो बतंगनाय जों जतो बालबास खलाय चिनि ऑफिस स्टाफ रok जतो मिलाय न जों आदि सेलिब्रेट खालाय एबं yang office जतो ऑफिस स्टाफ दं बिसोर बल बते जों टारगेट खालायमाय जों 2000 माय पब्लिक बाय को मिले चिनि स्टूडेंट को मिले को जों खालाय चिनि जे चिनि सिरि सितिनि चिनि सामो सामो सुमो ते चिनि ताक बरक नि चिनि कानमुं जुमु ति बचमा दिने जों नायथाव खलै जों पालायनाय ते चिनि दिदेरि सा हाबंनि बखति बेलेगनि काहाव इनिशिएटिभ नाला दङ जों आदिनो जों गोबां मानसिनि हदानि बिसिङावबो जे बरम मानि फायनाय चिनि दफानि मखं जोंसारि तुगनाय चिनि आथुकिरि राव मुथुम चिनि दफानि सेंग्रा राव एबा चिनि जे आथुकिरि मुथुम बरम दिबो जों गायसा चिनि सकाय याखन पालाबो जों नाजानाय suatu kumonong am जों सेन्ट्रली जों चिनि दिदेरि सा हाबं जों खुमनगो जों पालायलाय जानाय ते गामि गामि आमसे त गोबां जों मानि पालायलाय अब हाय जतन जाने जाने एरियाव जों पालायलायनाय आबो अनुकारिबो जों सेन्ट्रली जों चिनि दिदेरि सा हाबंनि बखति जों चिनि खुमनगो जों पालायलायनाय चिनि अ जगाव गेस्ट दंनाय न चिनि अ दिदेरि सा हाबंनो जे चालबि दंनाय ते चिनि आदिनो चिनि जे गेस्ट जे फाइनाय अब जों दिनै बिसिम जों फाइनल खाय न बिसिमनो जों आइमु या फारनाय दिनै त जों नायनि अ मान्थ जों चारटा प्रोग्राम कट खानाय थाङै दङ आबन बिसिनो जों गाहाम इनिशिएटिभ जों नाय दङ ते बिसकांनि जे प्रोग्राम रग बा प्रोग्राम कारिबो जों प्रोग्राम ताम जों जे बदांनार जोंनाय आबर जों जामन बिसिदै जों बिसिनो जों आइमु या फारनाय